Hello, Milakina. Do not deny your tomato. TikTok account warranty Peter Osa, below Piano Lodoyamle, below a filthy me doyamle, so we deep allo step and style of vision of preparation Japime. General TikTok my video dinner camera, TikTok a communist student Patavi, Tindora camera, issue the Tito Kerajamo, account warranty Peter Kerabona, Shans on a Patavi video, a song limit of Pepime, in zone general, the TikTok account warranty Peter Osa, below Ramud Lobby Doyamles, allo step and style of vision of Pepimopona. It was not account TikTok account warranty Peter Kebi solution, general TikTok account to Chetoleba. Lolos the channel account warranty to Mapi de Dime, below low on Yamas and Petavision of Pima. The account owner channel of your day. The check video in a Shimpia Biba Lupore at which channel Osama Isabel and National Shimpia Pimona. Being generally opposed on the Chetome. Being generally our Nene Sena Heavy generally sitting in privacy channel to chat how to pame. Upon the total heavy solution of generality, Nenele Ausendama, a report and problem she at use at the chat how to Bakmiano. TikTok account warranty Peter a 2Q Sabipano, TikTok account warranty Peter a campaign, Piata one and a campaign Piata one and a Jamono, also Nene same thing generalima. The Osalitum submit and report association use at the chat how to Pame. The user television Dinama request debut TMA Sada chat Tebama, Edward Genodima, Sada Ascendant Lotashi, the Sada to check copy, Kubi Majan of Piabima Pibarhamana, Genodima Chajima AKSUNNAWIN so much Genodima. 2 years a username Tedavon, the username General, copy Kubi Majano, Dimalabi Tedapare, the Sadali to check copy Kume. Below Akuna Champion of Majano, Dinama Chep, Pishlo with Teapame. Pishlo with the Alka the General TikTok account username Tabima, General TikTok account registered with the second shot to check you Majordinia to check Tabima and submit Lobitoyame. Dajar of Patama step separe. Duty a step in a general TikTok account go general email at Chayabame, email at Cheta BB so email at Lota BB any email general Didio, Chrome browser login window Yabame, login window BB solution at general use at the Chenny dog Majordinia. Divana. Report and problem TikTok rosa to chess Saslo Vima, Deus at the Chenny Vitoya Pame. Deus at the Chenny docu the general didn't topically pola chemistry and general Deus and Matache Utologia option lady one, general solution and all. TikTok nepeta repeated the general TikTok would not check you with Olabame. Below in the general the category option Machano was a pay category nepeta each issue like Panya Sumchel to Chechiva. General Deus are waiting to check you with Teleme. Piloshin channel TikTok matera email to put here me. Piloshin channel TikTok username tell me. Piloshin channel maso affiliate MS Sada yita dom at the jump. Eddie Sada Janonma. Ascended Lota Sada she di Sada Libona. Dark check copy kume. DB channel Isabel Enine Pia Pia Pepar Camana. Alonale the Wapa minima. Isabel Enine. Pin channel di Omat Chalavima. Or di Sali chap pish lotea pame. Sao Pishlo Tabby solution, the opposite username surname, TikTok account registered with the TikTok account username Teba, Piloshin email Jaro, TikTok account registered with the account Hema, Tetar email Janma Teleba, Piloshin phone number Tabima, the Dega Tesiamlo, the phone number Techa Tabima, the Anipiama, TikTok account one and the second shot to you, Majano Polo Yara, the solution, the second shot amusement, you tell Yara, one of the letter of GPG, TIF Fanyasama. Tetol yare time you use scan show the tetol yare. Hello Tabby the Cabby soon to the submiss to be put on the Osalidio. Take my MHB Majorian, submiss to be put to them. Eddie in the change general, request debut in Peter Cabby solution, not TikTok account, Tim Jackie Madi, account and the Piata Kema, TikTok account no go attain Piami, beauty by Pentalabima, Rush de Talabi, the TikTok and Zeon, TikTok and Alotosle, I not Saint Pilarona, Miada appear at TikTok and Zeon at the a young weapon at Total Lame, Akulum account registered Pitta account warranty Pitta Kema, Mapuki man, Salabi posting him, Salabi Amalome. Mative Amalomi Docker solution, general TikTok account warranty and TikTok account long of Piata Cabby match and TikTok account long of band Pita and to jump at take you separate. Do you have Bajan Pita Killer solution or the account on a Mati Nam Lebenational, the video Tinekama, the Tech 2 Tore Chema, no ma, the Yaujali no Poda Kerab, Akuna Pema, the update at the Machano, Elmo, Nepatavic Olomia, Yaujali, no Oma saying, stick at who can be match and TikTok video Yavit in Toliare, Tattoo Tore Kama, the Tattoo Pensam, era lady. Miare at Jamo, El Sanapata, 3 table. A Kelo Mingili Banyati, Tattoo Banatuto Head solution, or the
private ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတခြားလေးဖုံးပြီးမှတကယ်လို့ဒီ no own ဘာညာဆိုလို့ရှိရင်အပေါ်မှာ sticker တစ်ခုခုကပ်ပြီးမှအဲ့ဒါမှတည်းလည်းဗီဒီယိုရိုက်ပြီးတင်သွားတာအဆင်ပြေတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် TikTok မှာဗီဒီယိုတင်တဲ့ခါမှာ TikTok ရဲ့အပေါ် caption လို့ခေါ်တယ်တချို့ကျ caption ခေါ်တယ်တချို့ကျ title ခေါ်တယ်အဲ့ title မှာကျွန်တော် phone number ဘာညာထည့်သွားလို့မရပါဘူးတချို့ကျတော့ Viber phone number တချို့ကျ WhatsApp phone number ဘာညာရေးပြီးတော့တခါကျတော့ဒီ phone number contact လုပ်လာပါပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီ phone number တစ်စင်းဒီ privacy ပိုင်းဆိုင်ရာချိုးဖောက်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့် issue လေးတွေလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော် phone number ရေးပြီးတင်တော့လို့မရဘူးအကယ်လို့ကျွန်တော် Viber phone number ဘာညာတင်သွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဗီဒီယိုအထက်မှာကျွန်တော် Viber phone number ဘာညာတင်သွားလို့အဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့ဗီဒီယိုအပြင်မှာကျွန်တော်တင်သွားလို့မရပါဘူးခင်ဗျာနော် Okay ဒီ account ကကျွန်တော်ဒီလိုပြောတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကသူနဲ့ကျွန်တော်အလုပ်လုပ်နေဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်သူဆက်ကျွန်တော်အခုလုပ်ပေးနေဖြစ်ပါတယ် Okay ဒီနေ့ဒီမှာ drop အားလုံးကျွန်တော် use နေမှာအားလုံးနားလေသဘောပေါက်မယ်နေမှာ TikTok account warranty ဖြစ်တဲ့ဥစ္စာဘယ်လို remove လုပ်ပြီးသွားရမလဲပထမကျွန်တော်ဒီ TikTok ထဲတစ်ချက်ဝင်မှာ report တင်ရမယ်ဒုတိယ step အနေနဲ့ကျွန်တော်အဲ့ TikTok မှာ login ဝင်ထားတဲ့ Gmail account ကိုကျွန်တော်ဒီ Chrome မှာ login ဝင်ပြီးမှကျွန်တော်ဒီကနေ့တစ်ဆင့်ကျွန်တော်ဒီမှာ report and problem TikTok ဆိုတော့ရိုက်ထည့်ပြီးမှကျွန်တော်ဒီကနေ့တစ်ချက်တွားရမှာအဲ့လိုတွားပြီး request တွေတင်လို့ပြီးတော့ခဲ့တဲ့အစီအစဉ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ request တွေတင်လို့ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုကျွန်တော် TikTok account အဆင်ပြေသွားခဲ့မယ်ဒါပေမဲ့ TikTok account အရင်ဆုံးစစ်ဆေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်နော် TikTok account မှာဒီ violation content နဲ့ပတ်သက်ပြီး community status နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီ TikTok account ကိုထိခိုက်စေမယ့် video နဲ့ပတ်သက်ပြီးတင်ထားဆိုရင်အဲ့ဒီ video အရင်ဆုံးဖြတ်ပြီးမှအဲ့ဒါမှ request တွေတင်လို့ရပါတယ်အကယ်လို့ဒီ user နဲ့ပတ်သက်အားလုံးအသေးစိတ် detail နဲ့ပတ်သက်နားလည်တော့ပေါ့ရှင်နဲ့ service ပညာ page နဲ့တင်တဲ့ပညာ တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အပေါ် Viber နံပါတ်တစ်ဆင့် contact လုပ်ပြီးမြင်မြန်နိုင်တယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တင်တဲ့ကြတော့ကျွန်တော် Facebook group မှာတင်ချပေးတဲ့ဖြစ်တယ် Facebook group မှာဆိုကျွန်တော်ဒီ page နဲ့ပတ်သက်ပြီးအစအဆုံးကျွန်တော်တင်ထားပေးတဲ့ ADS နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော် video နဲ့တွဲရဲ့ affiliate link affiliate စာတော့ရှင်းရှင်းလင်းလုပ်ပြီးတင်ထားပေးတဲ့ update အလိုက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်လူချင်းမျိုးအားတဲ့အခါမှာဝင်ကြည့်မှလေ့လာပြီးမှကိုတိုင်း fix လုပ်တော့လို့ရပါတယ် service MS ဆိုလဲအပေါ် Viber နံပါတ်တစ်ဆင့် contact လုပ်ပြီးမြင်မြန်နိုင်တယ်အားလုံးကျွန်တော်